Haya mwanamlume zakuya mara sisi ta. Mwanamlume tsagula mche wa kuhala. Tsagula mche muzo wa kuhala mwanamlume. Usifukenga ukambokala. Mwanamke ni tabia. Mwanamlume. Mwanamche ni sura mbizo. Si tabia. Eti akahama. Unobekana na tabia mbizo na kahama. Unadimaka mwenye sateleni. Eti ni mchangu ya usumane furana tabia mbizo bona ambira na lume fisha. Eti una maisha tu fisha. Shemra kala mnanye jeri mungu. Mwanamlume tsagula mche muzo. Akunye sateleni tongo mwenye kumaisha kwamba ni mchangu ya. Sawa? Yuwa kinosi vinaomba ni mchangu ya. Unaona? Nero kala unaziamini yani. Lakini sio ati una hala kahama kwenye muda kidogo chenye furosho kala mara utasukana naye beta ba utasukana naye kidogo chenye lakini anaonekana sura kumdola kidogo surani kuna mnani muzo. Unakala nero kala kisha mchangu ni muzo. Zakuwa zanisinya lakini ni muzo. Una hurira. Lakini fikara iye kahama gonya mara utasinyana naye kara bonda ni mongo ala. Mwanangu tsagula mche muzo. Aweza kulamba kana sura. Kunya baadaye uzikenge uzo hale mchango amzo hane demu wangu. Nakorogana mzabicha mche ambaye kahama uzo demu wangu sababu kala tunambokala ni muzo huyu ana tabia mbizo ndo wewe mwanangu tsagula mche.